Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Nejit Kramsa, non birta thepi lang pon-ik sin. Karbi Osopi aphan kacholangremdet Doctor Dipak Kumar Borah aphan sodak kangsai kipiji kachesong pon along ke Women KSA atum ta arjap dunthipji pusi pachinipo. Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along BJP kehai amei paman pon. Lumbajong KKCA Singkari Havar Amei atum pen arnisi apharman krung chingsai amei mesen pen pachun pon. Ingdeng 41 ASDC amahang kethek arni Diphu Langkung Habe alongsi alir alon pen talon ponji pusi pachini pon. Karbi Youth Development Association ingdeng 7 amahang kethek arni ketalon ingsamjin lapen alir alon pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Aru niphai 15 arni WKSA atum pen pherangke amei kani pon. Deithor Police Station keparlo pon Deithor Government Model College a Principal Doctor Dipak Borah abang arta kechumhek Karbi Osopi aphan cholangremdetlo. Labangso alam ke semi ahokpet alam kechiniji aphan pusi alam kephovek ahem semi Women KSA atum pen humri damsi sung kephovek ahem sor atum pen chingki chethan ponlo. Doctor Dipak Kumar Borah ke Deithor Government Model College along a Principal lo. Lapen inut a Principal lo putangte labangso college along kacharli ariso ejang mate student atum aphan ke lo kethan pen akai kepame pon senji abangphu lapen arpu ta thepik anlo. Bonsemi labangso Principal Doctor Dipak Kumar Borah abang ke Karbi atum keduk vok pu ajoine pensi keduk vok ahem osopi aphan kelang rop ajoine pensi kether kehap pen semi batai batai cholangremdetlo. Labangso alam ke aphuthak semi hamphang asong lapen ke cherok to arat atum cherap chetodun pensi Doctor Dipak Kumar Borah aphan ke raikom sakhi atum pen nepang nangsi pathek semi thap damthotlo. Doctor Dipak Kumar Borah aphan pathek along kethap damthot abang ke chiklo jonthom jonphli lote puthot nangchon thuplotpo mate nangjok thuplot. Lasi Doctor Dipak Kumar Borah aphan abang ke pathek kethap chot kali akai arjon semi hem kangsam kethap berji aphan lapen ke alangliphan ke sodak kangsai kipiji aphan ke Women KSA atum ke arjap dunthipji lapen ke Doctor Dipak Kumar Borah aphan abang ke sodak kangsai pipe tik ke Women KSA atum pen semi labangso kachesong abang ke ingtonte pusi Women KSA TDP amaiphi Sangpi Dimi Hansepi pen pherangke thelu sodak pen pachini pon. An hadak tarlip damlo, nelitum thana semi nangvur-iklo lapen hadak jitu kephovek ahem victim ahem semi nelitum hadak humri dam-iklo, lasi hadak kahumri dam pen ateng pen alanglitum labangso osopi jitu nangkachethan dun ateng ke nelitum ningdukpik an athe alangli inut kaporhe kar arta lang, alangli arta semi jumpik lang lapen arta ke to alangli 17 years pu pulo semi arje kelang mate aboron kelang pen ka oso abang mane ekdom bihek atheng semi jinso meme an. Lasi nelitum Women KSA asong pen kachiningri damji mate itum kaningri dam-ik abang ke lalo jitu la ke kesung kipi mate la college along principal la Dipak Kumar Borah aphan abang ke nelitum ahin pen semi lalo sodak pen alangliphan ingsai nangji lapen alangliphan semi phatek kepon-elo pusi itum birta longlo semi laso phatek kepon ke lake non chiklo jonni jonthom ba ningkan isi pen pejok chot abang ke nelitum ning hanghe lapen itum ning samse. Nelitum labangso case semi nelitum non tarlip pame si nelitum semi odun bomji lapen iri dunde. Laso oso aphan jitu alanglitum ahem asor atum kachematha ke asopi aklengson pusi alanglitum chematha pusi itum arjulong mate birta long. Tangte labangso oso aphan asopi akleng asonsi kacheman ta ahem semi pechopo mate pedopo hangponpo lapuson si la-an kachinghon pulote alangli inut teacher, inut principal pulote alangli mesen agyan ta alangli long nangji mate pi nangji mate osomar aphan pulo tangte semi alangli lason mesen agyan pipesi akeheno akam ta alangli choklem thurong lasi. Labangso Dipak Kumar Borah aphan abang ke alangliphan akam semi ingthanvek nangpo lapen nelitum semi birta longlo la Karbi Anglong hamphang asong atum semi akam kangthanji aphan semi angsong anta damrin tilo pusi nelitum semi birta longlo lasi. Alanglitum semi lapu un-an keklem ingtontedetji aphan si nelitum semi choningri dunlo lapen nelitum semi un-an pen nelitum semi keklem thek ason an ke non nelitum semi step dengpon bomlo. Lapen labangso Dipak Borah ahem semi lapen alangli porial Guwahati le do pu semi nelitum ke labangso case abang ke juje tik ke nelitum ke iri dundelo. Labangso Dipak Kumar alangli jail pen jokplot sitame alanglitum si konani dundam kok pu sitame nelitum ingthum dun bomji pusi nelitum ahin pen abang ke chisik ding si dolo non sitame. Lapen labangso osopi aphan abang ke ako isi education EM aphan choningri kangtung abang ke lalo athema alangli sitame Deithor asor pinak labangso osopi lapen kacharli sitame alangli chikukdet asonsi dolo si labangso oso kacharli ako mesen pen a-future aphan kerap kachetodunji aphan si neli ahin pen chiningri ponlo, nelitum Women KSA asong pen alangliphan dak Karbi Anglong along pusitame ba nahok adim pusitame mesen kacharli aboha abang sikpi dangpidun pen kacharli thu pame ra labangso so mesen a-future kepemandunji aphan si neli ahin pen chiningri ponlo. Aru niphai 15 arni ASDC TDP atum pen methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman Article 244A Autonomous State India Constitution along ketok pon ahemprek chelongvek nangji pu akemang pensi kedamtang 1906, 86 Aru niphai 17 arnisi Autonomous State Demand Committee mate thihek pen ASDC sitame mahang nangpathek ponlo. ASDC mahang pathek pondet pen aphi abangke Karbi Anglong pen Dima Hasao hemprek apharman sitame erset prungset pen sitame nangchesonglo. Laso det pen aphi abangke kedamtang 96, 95 MoS chetok ponsi KAAC aphan sitame 30 a-department sitame vanpilo. Lasonsi ASDC Foundation Day arni sitame aningkanvang sitame nangtalon pon vangbom ason thakdaksi penang an abangke ingdeng 41 ASDC Foundation Day non kevangji Aru niphai 17 arni Diphu Langkung Habe Town Hall alongsi talon ponji. Laso ketalon pon along sitame alohi aman pen MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Karbi Anglong pen MLA bangpho atum ta nangchetongdunji. Laso along along Karbi Anglong hini district lapen ke Dima Hasao district pen ASDC arat atum ta chetongdunpetji aphansi ASDC TDP atum pen chiningri pon. Pela nike 30 department pen alamthe long pen MOU tame dolo, ta council aphan, Autonomous Council aphan vanlonglo ilitum, Assam government, central government pen ke movement organization itum laso alamdon chedo chetoilo. Sitame Autonomous State non puta longlelang. 244 article non puta laso tame implement melang. 30 department alamsi itum hadak par kene or subject tame nangkepichot, puso alamsi itum pidilo kado tame. Lasi laso tame mass movement laso si itum pangtang pon nangji pusi ako bor-i bomlo, Autonomous State Demand Committee ahin pen, ta KSA dolo, KNCA dolo, kaprek kaprek asong pen tame cherap chitu pensi laso abang common movement itum pachiri aphan itum nang bor-i bom bang bomlo. Lasi non angdeng abangke 41 angdenglo, Foundation Day 40 aningkan ke paretlo, 41 angdeng along tame itum kengkam kachijor angdenglo. Ke 41 laso Foundation Day katalon along, dak Diphu Sarsing Teron Langkung Habe Town, Memorial Town Hall alongsi itum padoponpo. Pen halaso along kechopha abangke along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen NC Hills, Dima Hasao district along pen tame itum kachesong arat atum along tin pen tame vangpo. Lapen itum ka-expect ateng pote 1500 badak kachetong isonsi ning kedamlo. Adap dak porphai baji 9 pen ke dak flag hoisting padopo itum asai hem along. Laso pen te dak rat amei padoponpo dak Langkung Habe along. Pen halaso amei along nelitum kechopha pon abangke ilitum kachinghon Dr. Tuliram Ronghang, CEM akai, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akai, alang tame dak itum along nangchetongpo as a chief guest. Laso alam itum nangpipon nangpilo, lapen ke lak nangchetongpo si ning kedamlo, lapen ke guest of honor tame itum chehang pon thulo, six parliamentary constituency MP akehai Amarsing Tisso, alangli tame laso along amei along nangchetongji aphan ke alang tame, aphan tame itum ha chehang ponlo, lapen ke Karbi Recho Longsing Ronghang Rong Arak, laso alangliphan tame, West Karbi Anglong alangliphan tame chehang ponlo, alangli tame vangpo, lapen ke non Tuliram Ronghang ke alangli tame CEM lo, lapen ke recently election, MLA election laso tame alang elected lo, Ronghang constituency MLA lo, lapen ke dak longpli elected MLA atum tame itum along nangchetongji pining kedamlo, chetongji si alamthe dolo itum aphan. Niso Terangpi dak Diphu pen representative lo, Diphu a segment, LA segment lo, lapen ke Howraghat Lunsing, Howraghat LA segment ke Lunsing Teron, lapen ke dak Bokajan LA segment pen abangke akai Surjya Rongphar. Lasi alanglitum tame laso along amei along nangchetongdunpo pen ke ning chedamlo, la anparta ta kali. Ilitum lammet amei Karbi Cultural Society a president secretary atum ta itum chehang ponlo, la anparta itum klengrap pen Karbi Student Association, Karbi Nimso Chingthu Asong, pen APHLC James Hanse, alangtum pen chenglok DSU, AAPSU, pen PY Student Union, la alanglitum aphan tame itum dak aso amei along chehang ponlo. Alamthe ba- Kedamtang MLA kilik ahut Bokajan LAC angkang along pen semi BJP a-candidate Surjya Rongphar aphan kepahai pon thek apot, Aru niphai 15 arni Bokajan LAC angkang along pen semi BJP kehai amei mate Victory Rally semi pedopon. Labangso Victory Rally amei along semi East Karbi Anglong BJP ameiphu Roland Killing pensi mei chariponlo. Lapen ke alhi atum aphan ke Jivan Chandra Pathak pensi alhi sarpo atum aphan pachiniponlo. Alhi sarpo aman pen MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan MLA mate EM Surjya Rongphar pen chenglok MLAs lapen ke EMs lapen MAC lapen kaprek prek BJP along klembangpo bangphi atum anta chetongdun. MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lam kenijepon ateng ke, kedamtang MLA kilik ahut constituency along pen lamchak kechakpon ateng pensi isi pen isi semi pachunpon-etji puta pachinipon. Lapen ke MP Amarsing Tisso kethanpon ateng ke, Karbi Anglong lapen ke West Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao ahemprek apharman semi Article 244A semi prapjin pen pachunponpo. Athe Central Gov atum pen ke hemprek nangkepiji aphan abangke chesik dingsi dolo. Bonta Assam Sorkar atum pen NOC nangpiperek ajok pensi non archun chedetlo. Bonsemi non hetjong kehaidun bangpho MLA atum pen semi hemprek kepalongponji aphan ta un-an abangke sai klemponpo pusi ningjepon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. যিটো গাঁৱত কাম কৰে, local committee যিমানখিনি মৰ্চা আছে, আৰু লগতে page in-charge, আৰু লগতে আমাৰ শক্তি কেন্দ্ৰ আৰু মণ্ডল কমিটি, তেখেতসকলৰ লগত আজি আমি বিজয় উৎসৱ সন্মিলন আজি ইয়াত পাতিছোঁ। তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিবৰ কাৰণে আমি আজি এই সভা পাতিছোঁ। আৰু প্ৰত্যেক লোকেল কমিটি, প্ৰত্যেক পলিং ষ্টেচন আমি গৈ তাতে আকৌ বিজয় উৎসৱ পাতি তাতে আকৌ সভা পাতিম। আজি আপোনালোকে দেখা পাইছে বোকাজানত পোন প্ৰথমবাৰ এটা ৰাজনীতি ইতিহাস যে অপজিশ্যন লগ লাগিলেও যে 17,000 প্লাছ জিকাটো আজিলৈকে যে পলিটিকেল কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনীতি ইতিহাস আজিলৈকে নাই। যে অপজিশ্যন গোটেইখিনি মিলি তথাপিও যে ইয়াত তেওঁলোকে হাৰি যোৱা ভোটটো, তেওঁলোকে 17,000 আমি জিকা ভোটটো আমি পাইছোঁ প্লাছ। গতিকে আমি বোকাজানৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত, সকলো ভাষা ভাষী, সকলো ধৰ্মাৱলম্বী লোকক মই আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া ভাল পায়, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া ভাল পায়। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙত বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ পিছত স্থায়ী শান্তি হৈছে, পাৰ্মানেণ্ট পিচ হৈছে। সকলো দল সংগঠন লগত আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ এটা স্থায়ী শান্তি হৈছে। যেতিয়া স্থায়ী শান্তি হোৱাৰ লগে লগে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকৰ লাহে লাহে এতিয়া কামবিলাকৰ আগবাঢ়ি গৈ আছে। আপোনালোকে দেখা পাইছে যে কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ আমোলত আৰু আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ অহাৰ পিছত বহুত পৰিৱৰ্তন আপোনালোকে দেখা পাব। ইয়াত আপোনালোকে আকৌ গম পাব, নিৰ্বাচনৰ সময় আমি যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, সেই গোটেইখিনি প্ৰতিশ্ৰুতি আখৰে আখৰে আমি পালন কৰিম। মই নিৰ্বাচনৰ সময় যে নিলিপ কনষ্টিটুৱেঞ্চি তাৰাপুং গৈছিলোঁ, তেতিয়া মই ৰাইজক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ যে তাত খেতি পথাৰ খুব ভাল, যে অৰ্গেনিক খেতি হয় তাতে, ইয়াত কোনো সাৰ চাৰ নাই। তাই মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ যে প্ৰত্যেক গাঁৱত মই পাৱাৰ টিলাৰ এটা এটা দিম বুলি কৈছোঁ। সেই পলিং ষ্টেচনত আঠটা গাঁৱত আছে, সেই আঠটা গাঁৱত আজি মই পাৱাৰ টিলাৰ এখন এখন দিয়া হৈ গ'ল। গোটেই ৰাইজৰ কাৰণে দিয়া হৈছে যে সূৰ্য ৰংফাৰক বিপুল ভোট তেওঁলোকে জয়যুক্ত কৰা হৈছে। গতিকে ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ লৈ এই কাম কৰি আমি সমালোচনা আৰু অপপ্ৰচাৰ ৰাজনীতি নকৰোঁ। সকলো লগত লৈ, সকলো দল সংগঠন লগত লৈ আমি কাৰ্বি আংলঙৰ, নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰা কাম আমি কৰিম। Karbi atum chokli chophiju nimurkom kerim kepareng verji lapen lapan susi kepangchu ponthuji aphan pusi Lumbajong KKSA Singkiri havar amei semi sengpondet abangke rong 15 arong asar lapen kurusar atum achiklo jonvang semi krung chingsai amei pidopon. Bonta pini abangke Lumbajong KKSA Singkiri havar amei kesengpon chiklo jon throk kechok arni pachedondun pensi kehai Ronghang arong asar lo pensi krung chingsai amei pidoponlo. Lumbajong KKSA Singkiri havar amei ameiphu Wilson Terang pensi mei chepahemphupon lapen konchunbang Senot Terang pensi alohi atum aphan pachiniponthu. Bangso krung chingsai amei along pen semi kurusar pen chenglok lunsepo lunsepi rong asar atum ta chetongdun pensi non ove kimi atum aphan chokli chophiju pen danglok sanglang sangli lapen ke lun tomo pen chenglok kaprek kaprek ase amen sitame kethan pon-etji aphansi labangso krung chingsai amei along sitame lamrai dengpon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Kechok KKC Singkiri Havar Amei a president ameiphu pen neli kachoro kangtung ke lahenlo je nelitum pini ladak chiklo jon throk labangso karcho amei along nelitum labangso kurusar, rong krepho akurusar mate rong asar, rup asar, sarhepi lunsepi atum pen nelitum chetong sar pen labangso along kecho kejun an ongver sitame mate ahan hun avedet sitame nelitum dak an isan chupui nangpo labangso kethik pon along nangkacherapdun. Nelitum along alangli kaike ning kachetheklong malangte asontin ameitin aphongtin along tame alangli nangcherapdun do. Nelitum kehai sar board chairman Mohon Sing Tisso alangli sitame nelitum along pini labangso kecho kejun along thetan akerap nangkerapdun. Lapen asong thaksi nangkacherapdun pen nang an atum akethe keding atum do-o lapen thu ladak local malangte nelitum ning kachethenei kaike apor alangli apor nangchipi pen kecheng pen kejut alangli ningding ningjon pen mei nangkapachundun lapen nangkacherapdun alangli Manja Bazar Committee ameiphu alangli Sarthe Ingti aphan sitame nelitum ladak rong krepho KKC Singkiri Havar Amei neli a president hoi malangte kurusar pen hoi alanglitum aphan la nangkacherap chitu aphan an sitame nelitum ahin pen chu kiro pi parpiklo. Lasi lapuson thot la-an sose nangcherap nangchitudun thulang ba nangcherap chitudun thupo pusi nelitum Singkiri Havar Amei pen alangtum aphan choro pon. Lahenlo je nelitum ke hako pen nangplangrap ilitum aphanta bang ningkan pharo isi hini aphrang pen Karbi nangplanglo pen ilitum aphan bang Hemphu Mukrang si nangpinchong tekanglo nelitum aphan la Honghari matangte nelitum chorkin chokri osuk ke Honghari anlo pu ilitum hok damsi labangso non an pining an ilitum la ilitum chethok chijir mate Hemphu Mukrang Asing aphan chethok chijir kaki kaki abangke nelitum nangchanbomlo. Sita angbong along labangso kaki kaki atum kurusar kulaksar atum kisuman atum aning angthin kelangno pen mate kisuman ke kethan he pen ajok kisuman atum ke ilitum la Honghari kaki kaki aron abangke nang an akangrai dolo matangte adhorong kaprek kedun dolo. Sita lapu kechokche pusi dak 2018 pen bang Central Committee tiripi atum KKC mate Singkiri Havar Amei nangsengsi ladak nelitum tame labangso pen nelitum ta amoton pen ensi dak nelitum ta 2005 dak 15 arni nelitum ta labangso Singkiri Havar Amei sengponsi labangso ahavar dak Manja pen Disama ahavar along nelitum labangso KKC Havar Amei sengponsi non kidi kithi non ave kimi atum aphanta pathekpon nangpachini thunang. Ansose labangso hako ke la kitok pen kave ajoine ning kiri pen ajoine amatsi ning arlo chibilap pu labangso akurusar abang chilotlo pulotangte akaprek atum kelong nung sungkrung. Lasi non abangke nelitum abangke ameitin along tame nelitum ke la non akimi atum ave kimi atum ama kecharli atum do dak saru sarhang akurusar atum pensi kethan kimumpon ajai me kapini pen dengponlo. Lapen tipu tera sitame nelitum dak committee pen dak la Singkiri Havar Amei committee pensi nelitum piponlo. Karbi arat atum kesung keboi along sitame kacherap chitudunji pu akemang pensi kedamtang 2019 arni phai 15 arni Karbi Youth Development Association pu hamphang asong sitame mahang pathekponlo. Labangso hamphang asong mahang pathekpondet pen aphi abangke Karbi riso ejang atum aphan sitame toklang kacharli along kangthurponji aphan sitame un-an abangke cherap chitudunbomlo. Lapen ke Karbi Youth Development Association mahang kethek arni sitame aningkanvang sitame alir alon lapen alir acham pen sitame nangtolonpon vangbomlo. Lapuson thakthak ingdeng throksi Karbi Youth Development Association mahang kethek arni sitame Kalakendra Diphu along pen sitame alir alon pensi talonponlo. Meiphu Mindar Phangcho pen kachephempupon amei along KYDA, KSA, KATSA, KYA pen chenglok kaprek kaprek hamphang asong ameiphu konchunbang lapen ke Karbi Youth Development Association klemrap pen atum ta chetongdun. Khei longri longpat aphan kacharkomdunji aphan pusi kedamtang aningkan ahut abangke risim kangtang pen chesongdunsi khei longri longpat apharman ta nangchesongpon vangbomlo. Bonsi non abangke risim kangtang asong atum ta monsam aklam vangsi rat aphan sai klempibomlo. Lapuson thaksi khei longri longpat apharman abangke kachesong abangke ingtonpipe lapen kacharkomdun abangke ivi phikbudet sitame labangso kachesong abangke ingtontedetji pu akemang pen ajok pensi labangso hamphang asong sitame mahang pathekponlo. Labangso hamphang asong mahang pathekpondet abangke khei longri kesung aboi along sitame arjapdun thiplo. Lapuson dak thaksi kedamtang arni ko-an arni pen sitame pijir vijir kachesong along sitame arjapdun thip pensi chesongdunbomlo. Lapen kevang seleng arni sitame pijir vijir alongle charaikom along sitame arjapdun thipji. Lapen prapjin pen labangso pijir vijir alam aputhak kachesong semi prapjin pen chengpon thupo pusi Karbi Youth Development Association amaiphu Mindar Phangcho pen pachinipon. Akam le neli klem kali. Hala ke social akam klembom phit tame neli, halaso ke neli song akam si klembom. Song akam klem tame neli Jubrez abangphu 2000 ningkan pen ansi neli labangso ko-okdunlo. Lapen 2000 pen vangdet pen itum 2011 along itum ikot chetokdet pen pining an ningkan 13 nelitum pleng-etlo. Labangso ikot chetokdet pen. Lapen halabangso itum hili pen kachesong ke dordelang, ajoine si neli team angbong pu chingki chethan pen non abangke dotpet pensi chesong nangpo pu neli ning matha pensi labangso song hang matheklo. Labangso song hang mathek ke neli non iphrang kevangji pusitame, mate kedamtang ahut pusitame, pu chesong rapet, keng rapet asong atum an tame do, neli nuvet, mate nelitum isongvet aphan nelitum chipudamde, klem rapet rapet asong atum tame do. Labangso Karbi Anglong arat akemang akachesong along tame nelitum KYD asong ahin tame kaike tame nelitum arjapdun kluk verji mate arjapdun thi verji. Lapen riso ejang atum aphan tame aphrang kangthur ponji mate aphrang padai aphan pusitame kaike ta nelitum ke arjapdun klukji pusi nelitum ahin pen ke kaita ning mathapo. Lasi KYD pu nelitum Karbi Youth Development Association. Halai riso ejang atum aphan tame hadak a-motto tame reach orang thek kok. Riso ejang atum aphan tame aphrang padam pon thekji pu aphansi neli KYDA labangso amen irpon pensi neli mahang pathek nangtoklo. 2019 pen neli mahang pathekdet pen penang an ke ningkan 16 an ke ingdeng throksi kechoilo. Lasi pini bang nangtum longle phalang mate labangso khei longle phalang pu verangrang pen nelitum pu chesong bom vangbom pen labang nangtum isi akoson ngarai pen nangtum tame choro parlo. Labangso longle phalang kachesong ke nelitum PRVR pen danglok lake nelitum isongvet lake klemli unji kali, lake aro lake nelitum det klem nangpu a-issue ta kali. Asol et ke lake nelitum hamphang asong atum ke council asor atum aphan tame memorandum pi an tame pilo, mate klem nangji aphan tame klem nangji aphan tame nelitum bar bar ta nelitum pilo, batai batai ta nelitum memorandum pilo, labangso longle phalang kachesong. Kedamtang ahut pusitame nelitum avi phik buset pusitame nelitum klemlo damlo. Tame halaso pen alangtum la Team Karbi Anglong mate non BPA sorkar alangtum nangchechaklo. Apor ateng nangpitha pu ta nelitum pulo. Apor ateng nangpitha alangtum akum nangchehang pen la ta nelitum apor ateng pulo pen non apor ateng pidet pusitame non ta non anta ration the. Thik labangso ke ration ke nelitum hamphang asong atum ke nelitum abangke madu sorkar le dunnon pusitame nelitum abangke akachesong abangke nelitum abangke chengpon kokpo. Athema labangso longle phalang jokni pu aphansi nelitum hamphang asong ke social on son akam ta klem nangkokpo nangpo labang nelitum akachesong abangke nelitum ke chengpon kokpo. Athema counting papar nang tame non ke counting papar do. Alangtum simi tame denglo po. Lake nelitum ke madu sorkar nang simi nelitum ke ton kokpo. Nelitum hamphang asong ke. Athema Karbi arat akeduk kesung jok isi ke nelitum ke chesong bompo nelitum ke. Nelitum pen athipi ke-en ke lahelo nelitum ke. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.